Prueba de mecanografía online. Prueba de mecanografía online es una actividad interactiva para escribir las palabras que aparecen en la pantalla, las más correctas y rápido que puedas. El juego se llama Speed Typing Test y tiene por objetivo medir tu velocidad de escritura, calculando el número de palabras que escribes por minuto y el porcentaje de precisión, según el número de errores de escritura con el teclado que hayas cometido. Prueba tu velocidad de mecanografía y repite el test para mejorar el tiempo y escribir más rápido al teclado.